بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم تلاميذ السنة الثالثة متوسط في هذا الامتحان الخاص بالفصل بالثلاثي الأول مع مراجعة لأهم النقاط اللي لازم تركزوا عليها في هذا الاختبار باش تحصلوا على علامات ممتازة بحول الله. رابط الامتحان تجدونه في صفحة الأستاذ بن سالم بن مبارك على الفيسبوك. إذا في هذا الفصل إن شاء الله راح نتكلم على لابغاف اي لو في ديفير. راح ندير ملخص فقط بسيط ثم راح نحاولوا نجاوبوا على الأسئلة. دونك راح نتكلموا على لابغاف اي لو في ديفير. أول حاجة لازم نفرقوا بين لابغاف اي لو في ديفير. إذا قلنا لابغاف لازم تكون لابغاف الي كورت، تكون قصيرة وتكون سون تيتر، بدون تيتر، ما فيهاش لو تيتر، سون شابو، ما فيهاش شابو. بينما لو في ديفير كما راكم تشوفوا فيه الآن يكون فيه لو تيتر، هذا لو تيتر، ويكون فيه لو شابو ويكونوا مكتوبين اون غرا، وتكون فيه لانفورماسيون تكون ديتايي يعني بالديتاي. دونك هذا الفرق بين لا بغيف اي لو في ديفير. الان راح نقرا النص، اللي يحب يعني ما يسمعش النص يفوت مباشرة للأسئلة. راح نقرا النص ونشرحه ثم راح نجاوبوا على الأسئلة. كي نلقاو الأسئلة تحتاج الشرح أكثر في القواعد راح نشرحوها أكثر بإذن الله. Bijaya, braquage d'une bijouterie à Arbo. Un braquage a été commis jeudi matin, jeudi matin, par un bijouterie situé en plein centre-ville d'Akbou. En plein centre-ville d'Akbou. 70 km à l'ouest de Bijaya. Il était 8 heures passées lorsque les quatre bandits, يعني الأربعة مجرمين هذو les malfaiteurs, les quatre bandits تاع العصابة, ont fait irruption dans le magasin qui venait d'ouvrir ses portes sur la rue Ahmed Graba, l'une des artères principales de la ville d'Akbou. Une fois à l'intérieur, l'un des assaillants هذو كلمة assaillant يعني malfaiteur, les assaillants a sorti un pistolet, يعني خرج un pistolet, et a sommé la bijouterie de rester immobile et de laisser faire. Ce dernier, un quadragénaire, يعني كهل, ancien officier de la protection civile, يعني كان خدام في الحماية, a tenté de résister, حاول يقاوم, ce qui a poussé le braquage armé à tirer un coup de feu en l'air. Mais grâce à son courage, بفضل الشجاعة نتاعو, le bijoutier a réussi à repousser les cambrioleurs. Cambrioleurs, yani les malfaiteurs. Le champ lexical du méfait. Qui se sont enfuis à bord à une voiture de marque Chronosymbole. J'ai essayé de résister, mais les braqueurs, نفس الشيء, les cambrioleurs, les braqueurs, les bandits, les essayants, هذيك نفس الشيء, se sont emparés d'un lot de bijoux estimé à quelques 80 millions de centimes, déclaré le bijoutier. Alertés, les services de la police de la Daïra d'Akbou ont aussitôt déclenché une opération de recherche afin de traquer cette bande de malfaiteurs. إذن ça c'est le texte. Généralement في الامتحان هذا يجيبوا لنا على وشو؟ على الميفي, parce que généralement l'accident درناه déjà شفنا في الdevoir. Là, on va essayer de répondre aux questions. Ce fait divers relate un accident, une catastrophe naturelle, voilà, un méfait. Donc, c'est un méfait. C'est un méfait. الآن le tableau, généralement les élèves يلقاو شوية صعوبات في le tableau. Qui يعني من؟ هنا واش نقدروا نقولوا في كي؟ نقدروا نقولوا les bandits هذوك les malfaiteurs plus زائد le bijoutier. إذن كي واش نقدروا نقولوا في كي؟ نقدروا نقولوا le bijoutier, راه les bijoutiers, donc نقدروا نقولوا le bijoutier et les quatre bandits. هذو هما الشخصيات, les quatre bandits. Quoi ماذا؟ Quoi généralement كي نقولوا quoi ماذا نقدروا نلقاوها في لو تيتر, braquage d'une bijouterie à Akbou. يعني واش راه صرا, واش اللي صرا؟ braquage d'une bijouterie à Akbou. Quand et où هذه نلقاوها في الشابو. Quand متى et où. Quand jeudi matin,
quand c'est jeudi matin. Ou أين en plein centre-ville d'Aqbou 60 km à l'ouest de Bijaya. إذن هذا هو المكان en plein centre-ville d'Aqbou 70 km à l'ouest de Bijaya. Donc نعاود le tableau. قلنا qui من un bijoutier, les 4 bandits. Quoi? Braquage d'une bijouterie à Bijaya. Quand? Matin. Jeudi matin. خميس الصباح. Où? أين? En plein centre-ville d'Aqbou, 70 km à l'ouest de Bijaya. Réponds par vrai ou faux. أجب بصحيح أو خطأ. Les malfaiteurs ont utilisé une arme à feu. يعني استعملوا سلاح ناري. Une arme à feu, donc c'est vrai. لأنهم استعملوا un pistolet. Le bijoutier a défendu son magasin. Vrai. يعني دافع على le magasin تاعو. Les malfaiteurs n'ont rien volé. يعني ما سرقوا والو. هذه faux. parce que les voleurs راهم سرقوا ما قيمته 80 مليون. La police a arrêté les assaillants. حبسوهم. Donc ça c'est faux, خاطئ. Donc vrai, faux. Trouve dans le texte 2 mots appartenant au champ lexical de malfaiteur. Malfaiteur. قالك أعطيني زوز كلمات عندهم علاقة بmalfaiteur. Donc c'est très facile. Déjà شرحناهم. وش قلنا bandit, essayant, cambrioleur. هذو نلقاوهم عند المالفيتير. نلقاو ايضا عندهم مثال كاين كلمات ايضا نقدروا نستعينوا بها باسكو جينيرالمون لي مالفيتير عندهم ان بيستولي، لكن هذه اقل يعني اهميه. نقدروا نقولوا مثال براكاج باسكو لي مالفيتير هما اللي يديروا لي براكاج. كامبريولور، اسيون، بوندي، braquage, ainsi de suite. Le synonyme de malfaiteur. يعني le synonyme de malfaiteur عندنا كثير من الكلمات اللي ممكن تجي على malfaiteur. نقدر نقولوا cambrioleur، نقدر نقولوا les bandits. donc هنا راح نخيروا كلمة cambrioleur. راهي les cambrioleurs. les malfaiteurs se sont enfuis يعني les cambrioleurs. نقدر نقولوا أيضا les braqueurs، حتى هذه صحيحة. les braqueurs. L'antonyme, le contraire de mobile. mobile immobile. هنا نديرو إم نزيدو لها أم. mobile immobile. verbe non. braquage braquer. braquage تولي لنا braquer. déclencher déclenchement. déclencher déclenchement. déclencher تولي déclenchement. donc nous avons nominalisé le verbe. 4 malfaiteurs ont braqué une bijouterie. قبل ما نكملوا هنا لي فيرب ولي نو كاينين كلمات اخرى لازم تقولوا تعرفوها ايضا. مثال نقولوا براكاج براكي، déclencher déclenchement، كاينه fermer fermeture، arrêter arrestation. هذه اهم الكلمات اللي ممكن تجينا في لا نوميناليزاسيون يعني التحويل من الفعل الى الاسم. 4 malfaiteurs ont braqué une bijouterie. اذا هنا واش قال لنا؟ قال لنا ابدو بإن بيجوتري يعني باش نحولوها من لا فوا اكتيف لا فوا باسيف. واش نديرو؟ نشوفوا دونك اون بيجوتري بدينا بها اون بيجوتري ومن بعد نشوفوا الفيرب. هنا الفيرب واش من فيرب؟ اون براكي يعني الفيرب راهو في الباسي كومبوزي. حنا نصرفوا الفيرب اتر في الباسي كومبوزي. دائما اذا كان عطاكم باسي كومبوزي اون براكي اون تاريتي ديروا يا اما ا ايت ما نديروش الاكسون a été ولا entité. a été ولا entité. إذا كان السوجي الجديد هذا نوع هنا une bijouterie تولي une bijouterie a été braquée. يعني هنا في الحالة هذه تكون
a été braqué. ونضيفوا الاو دو féminin علاش؟ باسكو رانا صرفنا مع اتر تولي une bijouterie a été braquée par 4 malfaiteurs par من طرف 4 malfaiteurs. نعاود هنا نشرح شويه برك. قلت اذا كان اعطانا هذه وين كيفاش نحولوا من الاكتيف للباسيف. الكومبليمون يولي هو السوجي والسوجي يولي هو الكومبليمون قدامو باغ. نشوفوا الفيرب جينيرالمون يعطيه لنا في الباسي كومبوزي، بمعنى كي نحاولوا نديروا ا اي تي ولا اون تي تي على حسب السوجي الجديد اللي عندك. هذا هنا كانت عندنا ان بيجوتري درنا ا اي تي براكي. ثم ما تنساوش البارتيسيباسي باسكو مع اتر لازم نزيدوا له اذا كانوا فيمينا نزيدوا له او، اذا كانوا بلوريال نزيدوا له اس. ديسكور ديريكت والانديريكت هذا ما درناش. نواصلوا مع la brigade de recherche, le verbe saisir, les stupéfiants, les douanes, arriver à la frontière. قال لنا صرفوا هذو في الباسي كومبوزي. دونك واش راح نقولوا؟ la brigade de recherche a saisi. La brigade de recherche a saisi avec i. C'est un verbe de deuxième groupe. Les douanes, donc féminin pluriel, sont arrivées. Sont arrivées. J'ajoute le E de féminin, le S du pluriel. Donc la brigade a saisi. Les douanes sont arrivées. Écris correctement le participe passé des verbes mis entre parenthèses. هنا فقط كاين حالات مازلنا ما قريناهمش نتاع كيولي الكومبليمون افون لو فيرب. هنا راح نديرو غير الحاله اللي قريناها. لي جوندارموري اون ريكوبيري. هنا ما نديرو والو. جاجوت او دو فيم. هنا ما نزيدو والو. نديرو نحو الاو ار ونديرو او اكسون فقط. لي بيجو كو لي مالفيتار اون فولي هذه مش راح نشوش لكم بها عقلكم باسكو مازال العام هذا راهي محذوفه ما قريتوهاش. نخلوها في فرص اخرى نشرحوها وحدها. مي لا فراز سويفونت او سينغولير. حول الجمله هذه في السينغولير. لي cambrioleurs se sont enfuis à bord d'une voiture. تولي le cambrioleur نحولها الاس نحو الاس s'est enfui. le cambrioleur s'est enfui. il s'est enfui فقط. ما نديروش الاس هذيك تاع ما نديروش الاس تاع البلوريال. دونك تولي لو cambrioleur sans اس ما فيهاش اس. s'est enfui نحو الاس يعني s'est enfui comme ça. et s'est enfui à bord d'une voiture. تبقات لنا الوضعيه الادماجيه راح نخلوها وحدها يعني باش ما نخلطوش. راح ندير وضعيه في فيديو خاص تراجعوا من خلالها الفي ديفير. rédige un fait divers قالك donner un titre sous forme d'une phrase nominale, utilise la voix passive إلى آخره. بالتوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.